Halo semua, nama saya Wardana dan hari ini saya akan mengunboxing tentang produk kesehatan yang akan mengobati batuk Anda yang bernama Woods. Jadi, Woods ini adalah produk obat terkemuka di tanah air dan diproduksi oleh PT Kalbe Farma. Sehingga obat ini aman untuk dikonsumsi karena sudah teruji label klinisnya serta ada label halal dan juga BPOM RI-nya. Teman-teman, penasaran kan apa di dalam obat Woods ini? Langsung saja kita buka. Dan ini dia, bentuk asli dari obat Woods. Berbentuk botol kecil dan di dalamnya ada sirup herbal berwarna hitam yang dipercaya untuk mengobati batuk Anda serta meredakan batuk berdahak dan juga batuk karena penyakit lainnya. Komposisinya mengandung bromhexin dan juga guanifacin. Cara pakainya adalah seperti ini. Dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 10 ml 3 kali sehari. Serta kalau anak-anak di bawah 6-12 tahun 5 ml 3 kali sehari. Ingat, kocok dahulu. Waspada obat keras serta bacalah aturan memakainya. Guys, kalau kalian lagi sakit, langsung saja beli obat Woods ini di apotek-apotek terdekat. Harga sekitar 20 ribuan. Kalian lagi batuk, Woods solusinya.